Muncul di hari kemenangan Rusia, kondisi kesehatan Presiden Vladimir Putin dipertanyakan publik. Pasalnya ia hadir dalam perayaan tersebut dengan selimut tebal menutupi tubuhnya. Putin juga dilaporkan berkali-kali terlihat batuk. Desas-desus soal kesehatan Putin kembali menjadi sorotan seusai melihat kondisi Vladimir Putin yang hadir dalam hari perayaan pada Senin kemarin. Banyak yang menyebut bahwa kesehatan Putin kian memburuk. Ia beberapa kali terlihat batuk dan terus menutupi kakinya dengan selimut. Pemimpin Rusia tersebut terlihat menghangatkan diri dengan selimut tebal saat dia mengawasi parade besar-besaran kekuatan militer negaranya. Kondisi Putin pun tampak berbeda dengan kebanyakan pejabat Kremlin lain. Meski suhu di Moskow pagi kemarin tercatat cukup dingin, namun tak ada seorang pun yang menggunakan selimut layaknya Putin. Hal ini memunculkan kekhawatiran bahwa kondisi kesehatan Putin sudah kian menurun. Terlepas dari batuk dan selimut yang dikenakan, Presiden Rusia masih tampak dalam keadaan sehat selama pidato. Ia pun terlihat berbaur dengan pejabat serta penonton. Laporan terbaru yang beredar mengatakan bahwa Putin sedang menjalani perawatan kanker dan penyakit Parkinson. Bahkan kemajuan buruk invasi dikabarkan mempengaruhi kesehatannya. Demikian informasi kali ini, nantikan informasi terbaru lainnya hanya di Tribun News. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!